ja sam na ovoj tarci imao jedan predlog, niste ga stavili na glasanje i nisam shvatio da predsjednika nisam dobro razumio, da li ćemo slušati izveštaje novo imenovanih direktora, da ne, šta mi i pozicije i opozicije. Nelogično je da čovjek koji je bio prošle godine bio je bio, sad odjednom da daje izveštaj za prošle godine. Nije, mislim da nije u redu. Ako mora odrediti, ja ne mogu menjati bolje što sam. To dobro bilo da mi se odgovori. Ako misli da i izveštaje, i planove daju imenovani direktori, onda postavljamo odnosno drugo pitanje. Nelogično je da u direktorijatu za energenciju izveštaj potpisuje bivši direktor, a plan današnji direktor. Jednako u administraciji i izveštaj i plan potpisuje današnji direktor, ne znam zašto. Čak i ne znam je prošle godine koji je bio direktor. Ali, da ne bi ulazio u neke stvari koje nema potrebe, dobro je bilo da ovaj predlog moj suđu. Ako uzemo recimo direktora financija, on nije bio prošle godine, mislim prošle godine direktor, sad je on može. Eto, to je bio moj predlog. Što se tiče izvještaja predsjednika, ja sam ponovo dok sam predlagao pohvalio predsjednika na obilnom izvještaju, uložen je trudili se njegov nastup i bolji izlaganje, vidi se da je to učestvovao u radu. Znači, učestvovao u radu, slušajte me dobro, jer većina direktora dobro je primetio Arkan, ne znam da su učestvovali u radu, ali to je njihova stvar, kad im dođe. Predsjedniče, samo imam neka pitanja, da mi pojasnite, da bi prihvatio i glasao, i da me uvedite da ja prihvatim vaš izveštaj. Sa partnerima rekli ste Herodiatas i Demos, financirali smo potpisivanje sporazuma o financijskoj podršci i tako da. U Radeški restriciji, zadnje izveštaje je urađeno, kada znamo da 70.000 eura je u procesu žalbe. Ako me različite. Sa partnerima Herodiatas i Demos u restriciji i Radeški ste na osnovu tih gradova napravili smo odkazano i šta još tu piše, ali kada znamo da imamo u procesu žalbe još 40.000, nije mi jasno šta je to, a šta je ovo. Da li su sopstvena sredstva opštinska 70.000 ili su ova, šta je sa ovima i šta je urađeno, nije mi jasno. Ja sam ovaj budžet pitao dovoljno nekoliko dana i posvetio sam u pažnju, saslušao sam maksimalno i bi trebalo da dobijem određenje nejasnoće ili bolje da me uvedite da ja podržim pažnju. Jer imate Balkan. Dobro bi bilo da znamo koje porezci su benefiti od ovog našeg sporazuma sa između opštine i dovoljno možda i cijelom vremena, ne bi se ponavljao, reći ću ja. Ako znamo štete nastale fizičkim licima i ako znamo njihova imena, niti je zabranjeno zakonom, niti je sramota da znamo kojme ćemo pomoći od bilo kojeg projekta imenično. To se odnosi na druge direktorate kad je dođe vreme, ali gdje imate Balkani, mora da znamo ko je dobio i ko će dobiti određenu, hajde kažem kuću. U saradnji sa utakti na strani 2.6. U saradnji sa korektorom uključili smo čitava, kada je dobar predlog. Sistem i počeli sakupljanjem otpada iz svih sela opštine. Ako je tako, služajmo, ja znam da nije. To nije tačno u izveštaju. U korištu doma zdravlja napravili smo i gledali smo na Facebook nečije mišiće, ali u direktorijatu zdravstva nema bugarske ambasade kao za nas. Neka direktor pogleda to.
sad neka isprave putove. A ovdje ste rekli dobre, vi ste spomenuli da u direktoratu napravljena je fitness i štab sala, ali u direktoratu zdravlja među donatorima tamo nema uvršćaka sala. Najveći, vi ste pisali ja, ja sam ja pomažem vam, ali vi opštini Dragaš, rekli ste da napravili smo istorijski. Završili istorijski model. Što nekog je istorijski. To je tijela istorijski. To ne moram, ne razumijem. Za nekog nije istorijski. Čak je žal. Pa postavljam pitanje, predstavljaš. Da li sva sela mogu se trenutno uključiti na taj dan? Da. Ako smo ga završili, da. Jer piše završili smo, piše. Ako je loš prevod, ja se izvinjavam. Ali ovo je vaše, nije moje. Mislim, kad kažem vaše, mislim u slučaju. U septembru ove godine završili smo jedan od najvećih kapitalnih projekata u istoriji naše ove. Vodovod za 5 sela, gradsku sredinu Dragaš, čime je potpuno važan korak u poboljšanju dobrobiti naših građana. Pitanje je, da li su sva sela mogu da se trenutno uključe i koriste tu vodu? Ako mogu, onda smo završili. Ja znam da ne mogu. I to vam je tako. Drugo pitanje. I općina se tiče. Mi ćemo ovdje 4 godine da razgovaramo, se merimo, želimo zdravlje i uspjeh. I ovdje znamo i treba biti adist. Svaki projekat mora da ima šta? Njegovu korisnost, održivost, radnju građansku projekta. Što se tiče vodovoda, građani govore da ova voda nije čista, da ima mlaka, da je sa tim filterima, da je urađeno u projektu. Dobro, bilo da se donesite za naše i vaše. Kapitalni investicije. Zato sam tražio odlaganje. Sad ćete reći, ja napadam, ja sam ovakav, ja sam ekonomist. To nikakav nisam, ali ekonomista sam. Nikakav nisam, bio sam direktor budžeta i čovjeka. Da li se razludi prihodi moraju slagati, gospodo, u budžet? U cijelom svijetu, da. Kod nas nešto, da. Da niste čuli. Vidim da niste čuli. I znam da niste čuli. Većina, da ne uvredim, one koji su čuli. U izveštaju februarskom, od strane direktora za financije i ekonomiju, dobili smo informaciju, imam izveštaja, mogu li da imam dužu. To vidite da je gospodine Čanina. U godišnjem izvještaju, da ne bi sad zavarao skupštinu, kapitalno. Planirano je bilo kapitalnih investicija 4.615.581. Ako nisam pravo, što je. A realizacija je 4.113.831. Tako piše. Ne tražimo odgovor, da što možete, ako mislite da niste pravo, da me demanžite. Da. U izvještaju ove godine, Direktorijata za urbanizam, 4.348.660 eura, dok realizacija mnogo manje. 3.888.560. Pa sam onda pogledao šta mi je realizovano, opet je 70 radniša, ovo što sam pitao preslika. I 2 projekta uopće. Zaboravio sam, da ne tražim, znam, mislim, piše, u izveštaju piše. Jedno je koripresano na se te još. I te pare su 150.000 uvrgla,
Znači, fale negdje oko 350. I kad pročitam predsjednikov izvještaj koji kaže, realizovali smo isplatiti 4.483.115. Ovo izvještaj bolje da predsjedniče ne želim nikom ovdje loše. Allah nije sve. Ali ovo nije, neće na tome. Jer Agencija za antikorupciju je nad nama. Revizija budžeta Kosovskog je nad nama. Kosovska agencija za sukob interesa nevladine organizacije je nad nama. Ne da je Bože da završimo nekog, žao bi mi bilo mislim da nekom dođem u posjeti u nekim institucijama koje nisu za nas. Žao bi. Jer neće vidite ovo, sredite. Ja ne sumnjam, ne kažem, ne etiketiram, ne napadam, ali da se slaže. Evo, nek uzmu svako, dođu u toj stvari sa vama, sa vašim direktorom, da razgovaram, da vidim. Ako nisam upravo, javno ću ovdje svima nas ići. Pokockavati, svi mi kažu, i poštujte to, za vaše dobro. Šta pokockavati? Vas i na 100 kvadrat, ta 100 kvadrat? Ne, pokockavamo u grobu, pokockavamo, to je sve. Ama pokockavamo, se kocka. Nemojmo da se kockamo. Nemojmo da se kockamo. Nije dobro. Zna neke. Ako pokockamo, da se zna. 100 kvadrata, po 13 eura. Tako sam zapravo, pa sad izrešao. Pa šta da je, zato sam rekao, pa zato sam predložio parcijalno. Danas sam u predsjednika, sutra da nastavimo direktor. Šta je problem? Daj da malo razgovaramo o problemu, da nam se pivi Kosovo, kad su stvarno nešto Dragač, ovo ima istoriju, ne mislim, nismo, da se pokockavamo ne biti. Asfaltiranje, evo, Demos. Ponovo tendenista, gdje sam izgledao. Trotoari, evo sam pogled. Na Almansku, ja ne mogu sad dirati do prevodi kažu. Izgradnja trotoara Mosta Draga Šajnje, izgradnja trotoara Draga Čukada i Granca Učina. Nema slagalike, nema. Ja sam što sam. Sportska ulaganja. Vidio sam na Facebooku da je Sala odopljena na stadion. Ja sam to vidio, nisam bio lično, ne mogu da lažem. Ali direktor za urbanizam treba kad vam predloži projekat da misli šta super. A ne napravio like, udavio pola lika. Ranije je napravio, znam. Jer nikad me nije slušao, a neće ni vas. Subvencije, evo bit ću pravi, subvencije neću da govorim. Ovo nikako, ne mogu prihvatiti. Niko neće ovo. Koliko ne vas slušao? Niko. Gdje su nam penzioneri? Najugroženiji dio stanovništva opštine Dragi. Subvencije predsjedniče, neka mogu na more. Zašto da ne? Nek idu do Tursa, nek idu do Velipoje, zašto da ne idu? Nek idu i u Vljori. Zašto da ne idu? Da im damo 10.000. A kome da damo? Vidite predsjedniče, ove ću da čutim, zato što ovo je politika. Ako ja napadam, nikad mi neće glasati. A pošto ja ne želim više da me glasaju, ja mogu sad da pričam. Ali ja sam predsjednik jedne partije. I ja sam pazim, moram da pazim. Pazim puno toga ovo. Pazim ja. Pazim. Ja od papira ne mogu da ovo gledati. Treba mi prevod. Predsjedniče, ovo rekao sam i gospodin. Molim te, nemojte samo mi reći da ja tražim odlučnije zahtjev da bi se podnosno napravili. Tako sam skupljeni, nisam građan nego štjeni. Jesam građan, ali nisam samo građan. Evo jedan prezent. Ako postav danas povedi Tursku, sve subvencije da damo, vedeni hoću Zeslivice, jer sve ovo učita, ovo se ništa ne važi. Koji sport, koji bakrač. Imamo subjektivan će da kažete da sam. Volim Anđema i učenik moj, šampion Kosova, i kad spava u skijanje. 2000.
Da ne pričamo o novcu u šahu, da ne pričamo o lijeku, evo neću. Ovo, molim vas, fakture, da ovo je bilo za vas prepriču. Mi izvade, mi dajete ovo pristopili, a upitom Agencija za sukob interesa. Odavde će priznati. Direktor urbanizma, njegov brat je član borda, nije izgleda, dok je on lično član borda osnivačkog dela i organizacije, da ne pogrešim, moram da se pazi, izrađuš sa LB. Znam, ja znam da on zna, ja sam bio kad pravim. To je sukob interesa, ja ne jurim, ja ga ne prijavljujem, sam se ne jurim. Non sto voi proprio baš, questo gioco. Ja seče, MKP i ostalo, MBO Stavs i ostalo, svi treba da podnesu, kao što je tu interesantno. Evo, kratko, bio sam ja letos na međunarodnim festivalima. Vidi se, igraju ljudi rad, šutiste. Ja neću tada bude decidan, 2 evra, nešto krivo. Vidi se, mimo mi, gdje je gora? Gdje je naša kultura? Ovako ćemo je prikazati sa muzikantima. Nemojte prihvatati takve teme. Bolje da direktorica kulture formira jedan tim gdje će da se otvori kulturno-umetničko društvo u Gori, neka se zove Gora, pa da se napravi, nek se primi radnik u direktorijatu kulture, neka organizuje kulturu Gore, neka napravi brodsku svadbu kao Gadički u Makedoniji. Daj malo neka nas vidi posao, što se krijemo? Navijamo danas, nije tačno. Za posao da nas navijaju da mala manjina njih ostane mladi. To je isto i poput kulture. E pa, tom tradiku sam što je polis. Evo tako, šupa. Evo, završavam. Web stranica. To ti tiče dokumenta. Autobok ne pripravi, pa web stranica presečen nije bez veze. Pred stranica na srpskom, samo je zadnji izveštaj 5. maja, na bosanskom 00. Web stranica za nabavke priča, prokurment, pa to ćemo izgubiti mi. Pričamo o transparentnosti i pristupu javnim dokumentima. Transparentnost da nam bude dobra, da dobijemo nagradu. Ali, možemo da smetam ja ovdje, a ne ono. Evo, samo ovo ću da preskočim zbog vas, puno pitanja, osnovnih ciljeva, ali to je predsjednicu. Evo, poštovanja prema vama lično reći više, samo dobro je bilo da imamo spisak hvata, i mnogo informacije u Gori. Ljudi su na glavnom spisku, a žive van Kosova. I uopće ne radi, ako je dva. Konkursi nam se, predsjedničom, ne daju, anuliraju, ne pitaju, ne većinsku zajednicu. Mislim da sam sam ostao, mislim da je štitim. Pokažite mi, vi iz nevećinske, vi samo pravo štitite, vi, ja ću vas pridati, predsjedniče, ovo je što je tiče vašeg izvještaja, radili ste. I sve što je vašem izvještaju i u izvještajima, ono sam prepisanje glasa.